Pini niphai 15 Theman arni 13 nong Langhin constituency keparlo Jaipong ahithi LAMPS asai hem along KAAC Langhin EM Shri Bilimohon Khaklari lapen VDC Chairman akhai Kiron Tokbi pen pinkhat ponsi Jaipong, Selavar lapen Maibrik ahavar rong asar kedo-an lapen SEB mate Sorkari Gaonbura atum pen chingki chethan ponlo lapen kadokave rong 28 arong asar atum chetongdun reti. Mei along kosonsi ephrang rong kachelang peme thekjima lapen rong kemesen nangjima pu heihui alamsi chethan ponlo. News Desk Report, আজি 365 Karbi Live. Langhin সমষ্টিৰ আমাৰ জাইপং লেমছৰ সভাগৃহত আমাৰ জাইপং এৰিয়াৰ যিমান গাঁৱৰ গাঁওবুঢ়া আছে আৰু চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া আছে, তেখেতসকলৰ লগত আমাৰ লাংহিন VDC chairman সন্মানীয় কিৰণ টকবি ডাঙৰীয়া আৰু আমি সকলোৱে মিলি এক আলোচনাত মিলিত হৈছোঁ। এই আলোচনাৰ মূল উদ্দেশ্যটো হ'ল যে আমাৰ যিখিনি অভাৱ অভিযোগ, সেইখিনি আমি কেনেকৈ পূৰণ কৰিব পাৰোঁ, ৰাইজৰ যিখিনি চিন্তাধাৰা, সেই চিন্তাধাৰাটো লগত লৈ আমি ইয়াত যাতে সৰ্বাংগীন উন্নতি কৰিব পাৰোঁ, তাৰ কাৰণে আজি এই এটা সৰু এটা আলোচনা অনুষ্ঠিত হৈছে। তে ইয়াত যিসকল গাঁওবুঢ়া, চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া আজি আহি সভাখন মানে সফল কৰিলে, তাৰ কাৰণে মই তেখেতসকলক মোৰ তৰফৰ পৰা আন্তৰিক ধন্যবাদ জনাইছোঁ। আৰু লগতে আজি আমাৰ এই সভাতে আমাৰ লাংহিন VDC chairman মাননীয় কিৰণ টকবি ডাঙৰীয়াও তেখেতৰ সময় নষ্ট কৰি আহি ৰাইজৰ লগত যি মত বিনিময় কৰিলে, মই তেখেতকো মোৰ তৰফৰ পৰা আন্তৰিক শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আশা ৰাখিছোঁ আহি থকা দিনবিলাকত আমি এনেকেই সকলো ৰাইজৰ অভাৱ অভিযোগ বা ৰাইজক একেলগত লৈ এই সমষ্টিটোৰ উন্নয়নৰ কাৰণে কাম কৰি যাম বুলি মই সকলোৰে আগত আজি, কি কয়, নিজৰ মতামত প্ৰকাশ কৰিছোঁ। ধন্যবাদ। Cholo ma. To aphrangsi pini nelitum Jaipong LAMPS asai hem along pini rong asar do-an, Langhin constituency arlo arong asar do-an, rong amekar lapen kadokave dak sorkari gaonbura pen chetong pen isi hini alam chingvai ponlo, labangso kachingvai pon labangke non kevangji arni rong asar pen chenglok kadokave riso ejang pen chenglok, dak ove kimi pen chenglok nelitum ning isipet pen kam keklem ponji pu pon cheparai ponlo. Lapen non kevangjilang arni sorkar pen pima development do-an, scheme do-an tame rong asar alongsi pali paphrangpo. Rong asar atum pen hoisi hala rong asar amonit atum aphan pangthek pen alanglitum pensi labangso ahormu tame ron ponpo. Lapen non kevangjilang arni isi hini aprogram atum deng pon thulang, hala abang nelitum Traditional Village Council aputhak ta pini chingvai ponlo, lapen ke customary law aputhak ta chingvai ponlo, kosonsi itum rong kepachingthur along itum kadokave arpu do rep pen itum laso asai along itum angdeng dodun pen kelangdun chariji ma pu kadokave chingvai pensi laso kachingvai pate ponlo pini. Lasi kadokave aphanta pini rong asar do-an aphanta neli ahin pen tame suri suri alam tame kachoro pajir-iklo.